Бүгүҥҥүттэн Дьокуускай судноходнай компания паромнара Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан сырыыны тохтоттулар. Паром сырыыта эрдэ тохтообут сүрүн төрүөтүнэн Аллараа Бэстээх аннынан уу таһыма нуорманы таһынан түспүтэ итиэннэ өрүскэ кыдьымах хойуутук киирэрэ буолар. Кэлэр нэдиэлэттэн техниканы таһыы үлэтигэр Өлүөнэ өрүстээҕи пароходство ледокола уонна парома тахсыахтаахтар. Онон билигин тэрилтэ Жатай бөһүөлэгин аннынан саҥа тиксэр сири оҥорор. Биллэн турар, бу түгэҥҥэ икки кытылга хаайтарбыт техникалаах дьон уустук балаһыанньаҕа киирдэ. Кэлэн хааттара аалыбыт хэтте. Холоро биһи оскуола наадатыгар оскуола тех оборудование тиэнэн баран бу манна хаалды холоро бу куорат эттик. Инньэнэн диэтэ эрдэ эһэрэтиллиэхтээх бу күҥҥэ дылы иҥин диэн эбитэ буолла. Биһөттө баар кэлиэ хуа диэбит буолла. Мин манна уже иккис хонугум. Бу бу паромҥа турбутум. Мин бу Дьокуускайтан Алдаҥҥа таһаҕас илдьэн испитим. Быа холоон паром сырыыта кэлэр нэдиэлэ саҥатыгар сөргүтүллүөхтээх Жатайыннанан саҥа тиксэр сири оҥорууга былааннамматах үп тыырыллыаҕа. Онон паром сыаната ыарыан сөп диэн сабаҕалааһын баар. Күн бүгүн дьону иирбит суднолар таһаллар. Муус чараас турар кэмигэр сэрэҕэ суохтан Сунтаарга киһи ууга былдьана сыста. Дьолго полиция үлэһиттэрэ кэмигэр кэлэн быыһаатылар. Бу туһунан сиһилии Сунтаардааҕы корреспондеммыт Мария Кобельянова кэпсиир. Мин бу тыс-тас ынырык тыастаах өрүс кытыытыгар турабын. Онтон мин кэннибэр сиикэй сытар сир киһи ууга түспүт онно буолар. Сунтаарга өрүс турбута аҕыйах хонук буолла. Ол эрэн сатыы туорааһын биирдиилээн иһиллэр. Бэҕэһээ киэһэ халлаан 5 градуска сылыйан турдаҕына, уу баһабын диэн ааттаан эдэр киһи ууга былдьана сыста. Хата, полиция сотрудниктара тутанна кэмигэр кэлэн, эдэр киһи дьылҕатын дьоллоотулар. Киэһэ аҕыс чаас үрбэ мүнүүтэҕэ оперативный дежурный Афанасий Артем Николаевичтан вызов киирдэ өрүскэ ууга түспүт бар диэн РТС оройуонугар онно тутатына кэлэммит манна өрүскэ киирбиппит уу миэстэннэн бу ол онно киһи таратыга көстөрүтэ биир кытытыгар кыыс турара оны киирэн бараммыт бастаан сразу же быа наада буолбутун рациянан биллэрбитим быа наада буолла диэн уонна бастакы көмөбүттэн куркаларбытын баайан бараммыт киһибитигэр бырахпыппыт. Ол быраҕан баран куркаттан тутуһуппута. Онтон кэннибититтэн тутатына бу охрана сотрудниктар кэлбиттэрэ быалаах. Онтон киирэммит бу Амбросий быаннан баайан бараммыт тардан таһаарбыппыт. Уонна барахатыр курдук этэ. Онтон бэйэбин баанан бараммын биир түмүгүн уолаттарга быраан биэрбитим. Онтон тардаарын туттахпына диэн. Ыыллан киирэммин киһибин те хиэҕэт Бу түөрт кэккэлэһэ турар эр бэртэрэ вневедомственная охрана сотрудниктара старший сержант Михаил Васильев, старший прапорщик Амбросий Гуринов уонна оперативно-дежурнай көмөлөһөөччүтэ старший сержант Иван Сарафанов, полиция уполномоченная старший лейтенант Петр Горохов кэмигэр сөптөөх хорсун быһыыны оҥорон киһи олоҕо быыһанна. Бастакы көмө диэн уу түспүт кэллэ массыынатыгар таҥан устубуппут. Устан бараммыт үөһэ биэрэк үрдүөр массыынатыгар тааран бараммыт обтирание этин хайааппыт атаҕа тоҥмут этэ, илиитэ тоҥмут этэ, ону мин кэннигэр олороммун ол этин массажтаабытым атаҕын, атаҕын тарбахтарын. Онтон тутатынан тами реанимация диэммит киллэреммит доставкалаатахпыт. Николай Филипповка бастакы көмө сөптөөхтүк оҥоһуллан реанимацияттан номнуо уопсай палаатаҕа таҕыста. Полициялар кэлэннэр быыһааннар уонна киһи хара буолан Онтон онно кэлбиттэрэ махтанабын. Ата маннык кыһын хэрэн сылдьахпытын наада. Бэйэм хайаамын бэҕэһээ киирэммин ууга түс. Бу сырыыга барыта этэҥҥэ ааста. Ол эрээри айылҕа биһиги алгыспытын куруутун бырастыы гыммат. Сэрэхтээх буолуҥ. Мария Кобельянова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Саха сиригэр оҥорон таһаарар күүһү уонна социальнай эйгэни сайыннарыы тула дьүүллэһии бу күннэргэ дойду киин куоратыгар Москваҕа ыытылынна. Мунньахха республикаҕа иккис улахан научнай экспедицияны ыытыы иитинэн Саха сиригэр комплекснай чинчиилэр тустарынан санаа атастаһыыта буолла. Кэпсэтиигэ республика Ил Дархана Егор Борисов итиэннэ салалта салайааччылара кытыннылар. Бүгүн алмааһы кырыылыр уонна ювелирнай промышленность үлэһиттэрин күнэ. Быйыл бу бэлиэ даата төрдүс сылын бэлиэтэнэр. Бу күҥҥэ анаан профессиональнай үөрэхтээһин уонна кадрдары бэлэмнээһин аттаран туруоруу министерствота алмааһы кырылааччы уонна ювелир идэтин баһылыахтаах эдэр дьоҥҥо конкурстары ыытар. Бастакы оҥоһукпун аан үөрэнэ киирэн баран оҥорбутум бастакы курска. Гравировка оҥотторбуттара. Дьахай тонкой үлэ. Терпение дьахай надо. Ити курдук санааларын үллэстибиттэрэ ис-истэриттэн долгуйа куонкурус саҕаланарын кэтэһэ сылдьар эдэр дьон. Алмааһы кырыылааччылар уонна көмүс киэргэли оҥорор уран тарбахтаахтар барыта 24-тэр, онтон саастара 17-лэриттэн 25-тэригэр диэри. Профессиональнай мастерстволарын үрдүк таһымҥа таһааралларыгар условия оҥорон бу идэни киэҥ араҥаҕа тарҕатыы диэн буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, ресурснай киин иһинэн сылга түөрдэнчэ ювелир уонна биэһинтэн тахса алмааһы кырыылааччы такайыллан тахсар. Кыс биһидэбитэр ордук дизайнер буолар. Онтон ол кэнэ ордук били күүстээх үлэ эрээри холобур бэйэм идэлээхтэр билэн көрдөхпүнэн кыргыттар иһин бир уолаттартан хаалсыбаттар. Бэйэм оскуола хаккын уруһуйдуур этим. Кыра-кыралаан онтон муллаана дьэ туохха Сунтаарский технологический колледжка ювелирный туохха курска үөрэнэ киирим диэммин онно холунан үөрэнэ киирбитим. Ханнык баҕарар күрэхтэһии курдук уран тарбахтаахтар бастаан сэрбиэй тардан нүөмэрдэринэн бэлиэтэммит таастары ыллылар. Онон үлэ ким киэнэ буолара чып кистэлэҥ. Дьэ ити кэннэ үлэлиир миэстэлэрин, станоктары сып-сап бэлэмнии охсоот, күрэхтэһии саҕаланар. Манна саамай сүрүнэ үлэ хаачыстыбата сыаналанар. Ол курдук бу конкурс түмүгүнэн кинилэр муус сылай 15 караттаах уонна үс сыала 2 миллиметр диаметрдаах төгүрүк тааһы чочуйан таһаарыахтаахтар. Ньургуйаана Мандарова уустарынан аатырбыт Талыы Таатта сириттэн төрүттээх. Дьоҕур талаан удьуорунан утумнанар. Онон кыыс төһө да долгуйдар, үөрүйэхтик туттара-хаптара тута харахха быраҕыллар. Наһаа чэпчэки уотах ыарахан аҕыс. Аккуратность батытан ылынар. Бу кэмҥэ туһунан хоско көмүсчүттэр уран киэргэли чочуйан таһаараары уустук үлэҕэ ылсыбыттар. Егор Кларов бүгүн Дьокуускайдааҕы художественнай училище чиэһин көмүскүүр. Кини маннык улахан күрэхтэһиигэ аан бастакытын кыттар. Бу оннук эскиз бердилер. Бу Дьокуускай башнятын остуруга. Өскөтүн көмүс оҥоһуктарга кээмэйиттэн саҕалаан хайдах иһэрдиллибитэ, нарылаан ойууламмыта сыаналанар буоллаҕына, алмааһы кырыылааччыларга ирдэбил эмиэ уустук. Параметрдарын барыта биһи биэрбит параметрдарбытын барытын укулуу игин барытын тутуһуохтаахтар. Дальше была полировка барыта үчүгэй буолуохтаах, барыта таас идеальнай полировкалаах буолуохтаах. Оннотон ыйааһына түһүө буолуохтаах, выход годного барыта үчүгэй буолуохтаах. Маастардар кубоктара итиэннэ көмүс киэргэл чыпчаала конкурстары бүгүҥҥү алмааһы кырыылыыр уонна ювелирнай промышленность күнүгэр дьүөрэлээн ыыттылар. Тэрийээччилэр эһиил күрэхтэһиини аһаҕас түһүлгэ быһыытынан ыытар былааннаахтар. Оттон күн күлүмнэ суотугар дьиримнии оонньуур күндү тааһы уонна киэргэли оҥорбут киһи аата өрөбүл күн дорҕоонноохтук иһиллиэҕэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьиэ кэргэҥҥэ үтүө сүбэһит дьахтарга истиҥ дьүөгэ кылгастык итинник этиэххэ сөп ааҕааччы киэҥ биһирэбилин ылар Далбар Хотун сурунаал туһунан. Ааспыт кэми эргитэн көрдөххө 1994 сыллаахха Наталья Харлампьева редактордаах дьахталларга аналлаах сахалыы сурунаал күн сирин көрбүтэ. Бүгүн Далбар Хотун айар үлэһиттэрэ 20 сыллаах бэлиэ түгэни ааҕааччыларын сурунаалы төрүттэспит дьону кытта тэҥҥэ үллэһиннилэр. 20 төгүрүк сыл анараа өттүгэр саха дьахталлара Далбар Хотун диэн истиҥ иһирэх ааттаах сурунаалы аан бастаан илиилэригэр туппуттара. Оччолорго Наталья Харлампьева редактордаах сонун сурунаал тута кэриэтэ хас биирдии ыал ийэтигэр, эбээтигэр, эдэр кыргыттарга истиҥ дьүөгэ кэриэтэ буолбута. Ол кэннэ 2002 сылтан сурунаалы таһаарыы эппиэттээх үлэтин Аита Шапошникова салгыы сүрүннээн саҥалыы сүүрээни эбэн биэрбитэ. Якутяночка диэн сыһыарыламмыта аан гынан оттон бастакы кыайыыбыт ол этэ. Урут түөрт нүөмэринэн сылга тахсар эбит буолла, аҕыс нүөмэринэн тахсар буолбута. 2007 сыллаахха Далбар Хотун диэн республиканскай конкурсу төрүттээбитим. Элбэх араас темаларынан араарыллан билигин Далбар Хотуҥҥа тыа сирин олоҕо-дьаһаҕа мааны кэрэ куолара ордук хото сырдатыллаллар. Сурунаал билигин балтараа ыйга биирдэ таххар, сылга аҕыс нүөмэр тахсар. Сурутааччыбыт ахсаана оттон сылтан сыл элбээн иһэр. Ол курдук билигин биһиги 7 тыһыынча тираһынан тахса турабыт. Онтон 5 тыһыынча кэриҥэ сурутуунан барар. 20 сыл иһигэр төһөлөөх элбэх кыыс-дьахтар кэрэ сэбэрэтинэн, мааны майгытынан сурунаал ис хоһоонун ситэрэн, толорон, байытан биэрбитэ буолуой? Кинилэртэн биирдэстэрэ Лия Сивцева быйылгы Далбар Хотун республикатааҕы конкурс кыайыылааҕа. Бу күрэх биһиги кэргэҥҥэ өссө төгүл түмсүүлээх, өссө төгүл бэйэ-бэйэбитин күүскэ таптыырбытын, бэйэ-бэйэбитин күүскэ ытыктыырбытын көрдөрдө дии саныыбын. Далбар Хотун сурунаал тэриллибитэ 20 сылынан бүгүн айар коллективы үгүс киһи эҕэрдэлээтэ. Онон истиҥ сылаас тыл сырдык санааны сандаардан Далбар Хотун сурунаал өрүү ааҕааччыга арахсыспат аргыс, үтүө сүбэһит буолар. Екатерина Аммосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.